Zimbandezelo uphake eCofimvaba. Uyazi kunjani namhlanje? Ndiyaphila khona njani wena tata? Iphilile Nkosi kakhulu. Ndilibiza kakuhle igama lakho? Ewe tata, ulibiza kakuhle kakhulu. Alright. Khazibulisele kumphulaphuli wevukani ngale intsasa namhlanje. Enkosi kakhulu tata for le opportunity. Bendicela uzibulisela kubo abaphulaphuli bonke beVukani Community Radio, then ndiphinde ndizibulisele nakuwe. Alright. Nkosi kakhulu. Ungakungqina into kokuba uZimasa Mbandezelo osifundela indaba apha evukani ngumama wakho? Ewe tata, ndingayingqina loo nto. UZimasa Alright. Mbandezelo ngumama wam. Alright. Nkosi kakhulu ke siyavuya kuncokola nawe ngosuku lwanamhlanje. Sivile ke into yoba uyi-finalist phaa ku-Mr and Miss Intsika Yethu 2025. Khaqale ke usincokolele waqala njani ungenela ke i-modeling and umotivatwa yintoni? Uqala kwam ungenela i-modeling kwakungo-2022. Ndingenela i-pageant ekwakuthiwa uba nguMr and Miss Pretty Pose eyayisenziwa nguAngel Mlobeli. So into eyandikhuthazayo ukuba ndingenele i-modeling, ndandinephupha lokuba ngenye imini ndingaze ndifane noZozibini. So and i-modeling yayinto le ekwakudala ndiyithanda but ndibe ndingayazi uba xa ndinongenela ndingangenela kanjani. Then ndamxelela umama uba okay mama, ndinayo le dream le yoba ndikurhalela ukuba yi-model ngenye imini and ndifane noZozibini. Then wandixelela uba okay uzawundenzela i-research. So ngenye imini wayeinvayithiwe ngomnye umntana okuthiwa uba nguAngel Mlobeli ngoba ahambe ayokwenza isitori sakhe as uba eyi-pageant director efundisa abantwana umodelisha. Then ke wandisose wandicela apha kuAngel wambuza uba ndingangenela kanjani phaa kwi-modeling. Then ndangenela. After ndingenele loo pageant kaAngel, Angel wandikhowutsha wandixelela zonke izinto kufuneke ndizenzile. Okay, ndazilandela zonke ezo zinto, fine. Then apho kuloo pageant kaAngel ndawina, ndayi-first princess under i-preteen category. Then ngo-2023 nango-2024 zakhe zandinqabela ii-pageants, andazifumana. Then apha ngo-2025 ekuqaleni konyaka kube kukho omnye umntana okuthiwa nguLiso Kuhlehliso endandimodelisha naye phaa ku-Mr and Miss Pretty Pose. Then wandixelela uba apha eCofimvaba ikhona i-pageant ezokwenziwa ekuthiwa uba nguMiss Bright Smile. So nam ndacela ukuba ndingenele phana, ndangenela phaa kuMr and Miss Bright Smile. Ndawina, ndayi-queen under uPreteen. Then ndithe xa ndiscrolla apha kuFacebook ndijonga ndabona uba ii-registrations zikaMr and Miss Intsika Yethu zivuliwe. Then ndarejista, ndabhatala i-registration fee, ndangena. Okay. Now that ke uyi-finalist apha ku-Mr and Miss Intsika Yethu 2025, zithini ii-task enizinikiweyo kuthiwe nenze ntoni kulo mzuzu? Phaa kuMr and Miss Intsika Yethu ii-task ekuthiwa uba masizenze funeke senze i-charity work, sicele ii-votes, sicele ii-donations, sibe yi-social media influencer okanye sibe ne-interview with i-radio station. Okay. Ingaba ikhona mhlawumbi indawo osele u-identifayile ozawuthi wenze i-charity work kuyo? Ewe tata, ikhona indawo esendithe ndayi-identifaya. So into endizawuyenza, kukhona iimpahla zam ezincinci endingasazisebenzisiyo. So ndaqonda okay, since apha kwaphaa eSlovo ikhona indawo ekwenziwa kuyo i-soup kitchen apho kuncedwa khona abantwana aba banidi. So ndaqonda iimpahla zam endaweni uba ndizitshise, I rather ndizithathe then ndihambe ndiyodoneyitha ngazo apha ebantwaneni. Okay. Abaphulaphuli bangakuvotela njani ke ngoku? So abaphulaphuli ukuze bandivotele, ikhona enye ipicture yam endiyigqithisayo apha kuWhatsApp napha kuFacebook and laa picture leyo inazo zonke ii-details zam uba ii-details zoba imali ungayifaka kanjani, uyifaka kweyiphi ibhenki, then phinde ibe nazo nee-details zam as uyazi Mbandezelo. Okay. So khasinike ke i-akhawunti yakho kaFacebook. I-akhawunti yam kaFacebook kuthiwa nguUyazi Mbandezelo. Uyazi Mbandezelo. Ikhona inamba oyisebenzisayo kubantu abanganaFacebook kodwa ke bayafuna ukuxhasa?
Ewe tata ikhona. So ngu-067 968 7674 okanye bathathe u-063 275 4225. Alright. Okay, phambi koba ndikunike ithuba ukhuthaze nabanye abantwana, khawuqale ke usicacisele ulenza njani ixesha lofokhasa ke kwitalente, ubhalansisa njani ixesha lakho between ke italente nesikolo. Phakathi evekini ndiye ndifokhase kakhulu apha kumsebenzi wam wesikolo. Then ndithi ngee-weekends xa ndenze i-washing, ndihlambe iimpahla zam zesikolo. Then xa sendigqibile ndiprekthize ke ngoku apha ndiprekthize ukwenza i-modelling. Ngubani oyena mntu ukunika isapoti? Oyena mntu endinothi ubundinika isapoti kakhulu ngumamam. Umamam is everything to me. Undinika isapoti and uyandikhuthaza uba ndisemncinci and yonke into endifuna uyenza ndingayenza as long as uba indenza uba ndive kamnandi. Okay, nkosi kakhulu. Ungathini ke koontanga bakho ubakhuthaze into yoba nabo bafowukhase kwiitalente zabo? Into endinoyithetha uba bafokhase kwiitalente zabo, ndingathi uba mabafokhase kwiitalente zabo and yonke into abafuna uyenza bangayenza and bangasose banethiwekhe benze nazo ne-research ukuba bangangenela kanjani kwizinto abafuna uzingenela. Apha intsika yethu kuba khona laa nto ithi baziveze talent show. Bangamane bengene naphaa kooziveza talent show bahambe bayoveza iitalente zabo. And enye into endinoyithetha uba awusoze suba nayo laa nto uba mna andinokwazi uyenza into ethile ngenxa yoba ndithe. Vele uzibhilive, kukholelwa apha kuwe, zibhilive uba le nto ndifuna uyenza and ndizawukwazi uyenza. Zithembe, bane-confidence. Okay, nkosi kakhulu ke mntanam. Okokugqibela, uthini umbuzo owukhumbulayo owakhe wabuzwa zijaji upha eqongeni? Umbuzo endiwukhumbulayo ndandike ndawubuza uba wawusithi, what does it mean to be a confident lady? So And xa ndiphendula yayithini impendulo? ndawuphendula ndathi, to be a confident lady is to be brave, to believe in yourself and to be confident. Wow, kwasi kakhulu, siyabulela uyazi ngexesha lakho. Nathi ke siyiVukani FM sikunqwenelela ke impumelelo kwimizamo yakho. Enkosi kakhulu tata, enkosi kakhulu for undinika le opportunity ndiba makazo sosibini. Nkosi kakhulu. Khasikhumbuze, uthe inini kanene uMr noMiss Intsikayethu 2025? Unge-16 kaDisemba. Okay, baphulaphuli baza kuvotela ngokwaneleyo. Siyabulela. Mphulaphuli ngu-Uyazi Mbandezelo uphake eCofimvaba, ngumntwana ke kaZimasa Mbandezelo simaziyo pha ezindabeni apha esikhululweni. Masibaleke siya ku-DJ Sham. Xa sibuya sikhangela abaphulaphuli ababulisayo. Take 5 kuphela, ngabantu abahlanu oza kubabulisa mphulaphuli.